Ceapan ghfuil burt Pobal an seo tá an Pobal mór an 500 duine atá sa ghirt agus tá beidir 25 circeal campa ar fad. Ceapan ghfuil sort of measca ina na daoine agus an áit agus nuair chuireann tú na gá rudaí le chéile bíonn Draíochta ann. Tá sé chans speisialta gach bhliain le feadh seachtain. Tá muid in ann le chéile, cruinniú le chéile agus ag fás, tá muid in ann fás. Rud is mó faoin nach bhfuil éon drogaí nó alcohol an seo. Sin rud is tábhachtaí. Chruithíonn sé spás atá i bhád níos sábháilte do gachtainna agus do fáistí agus do chláán. Is inspráid mór é tuis gur féidir eicáil nó rudí iontacha gur féidir dhéanamh agus an sprí agus an foiineamh gur féidir bheith ann gan alcohol. Nuair bhreaníonn tú thart ar an barc sníthe nuair atá gach rud dorcha, feiceann tú tinte ag teacht ó gach circeal agus daoine ag dul amháit go háit agus bíonn an áit ciúin. Níocann tú rud mar sin ag aon féile eile. Is rud anías é an damhsa circeal tharlaíonn gach oíche, just an cóphobal ag teacht a chéile. Ba banna ceoltóirí just a chuirtear le chéile ó dhaoine atá anseo. Fear one Tony Wrench on Rattenveg, Woon and Chewin, agus PC Hiol, down their fads, watching Albania, agus Macedonia, agus Roman, Chewin agus Hiol, nach glushi to Riev, nach Ella, agus Hiol tradition to come on Hiol. Still in current to complicate Hioltori. Agus dausóirí I barc amháin ar fás seachtainna. Stoig gur broithíonn sin atmosfér iontach speisialta. An príomhrud a chuir aglar daoine nuair bíonn me caint faoi dul tá mé dul ag I mar léonta saoirí go 8 lá I Tiberdarn tá gurí allamach cén fáil ag dul ann ar cénsáis festivalín chattá ag dul síos agus an taonrád a dermlód ag gná well ní léon alcohol ná ní léon drogaí ann bíonn daoine rá ba an factú ba se bhíh ag ól sús déanaach san íon I was like no actually ní léon ól ní léon drogaí agus sin an rud is tábhachtaí faoin rud ar fád mar sin an fá go bhfuil si sábháilte. An níl tú ag daile le daoine tá hungover, óilta, ag smuoine faoi ól, ag dul sús ar drogaí, ag teach síos ó drogaí. Níl éonar mar sin ar siúil so mar hampla tá móhhac in an daoine a eicáil atá ag éirí an áard agus an áthasach agus níl siad ag óilta, agus níl siad ag tó drogaí. Agus sin rang úntach a eolalam do daoine óga agus de bhágrán ghfuil lán damhsa agus dromí agus ceardan tugann sé I de chorpú, tugann sé amach as na ceannú. Ag bíonn daoine ag tógáil ól agus drogaí
they say get out of your head on drugs or alcohol. Ach tá tú in an dhéanamh anseo in a lán slí eile. Is even a sin. Agus leanann sé ní brisin aon den an rial sin. Tá a lán ceardan ar siúil, just I gcóir dégóirí amháin, just I gcóir daoine tá seach go daoine, just I gcóir na in-betweeners atá 2 agus 3 diog. So má aonn tú a lán fuinneamh agus aitheantas. So an rud is tábhachtaí domsa faoin áit seo ná go bhfuil sé ansábháilte. Tá sé sábháilte dom, bheith oscailta, tá sé sábháilte dom amhac, bheith ina dégóir, tá sé sábháilte le daoine atá páistí ógacha, agus tá gach duna géirí cabhrú le gach duna eile. Is mise anya mora ní hain agus seo má áranna. Doyanda ande yan de damban de dena te anda freya greya Tabihe nabiyana yeah Tabihe to be Tá sé like campa ach tá is a good beag nach gach duine so tá sé mar pobal agus bíonn tú ábalta aon rud a déanamh agus níl aon duine mar níl an fashion ná gut is fé leat just aon rud a déanamh. Is brán na curcail agus bíonn tú ag bhealm rudí nua faoi na daoine sin sa gach bhliain san na curcail de friúla agus rudí mar sin. Yeah, agus ag dara na seachtainna being like too like oh wow just being a isca ceatáí like just being too like on a size I don't like on a cordú alone agus orintá ní má leat na daoine ach fós tá tú cordú. It's like workshops in and so. Sprang daon silk like paintall silk agus we make daoine bheith agus for my stains ar my láb agus ready. Tá tú on like sir agus just tá sé an bhá just do the féin agus ag déanamh Conn le chéile agus dása agus má den tú bhotún I Earthsong níl tú mar I dribble. Mar tharlaíonn gachrad le gachrad duine. Yeah. Slowly now. I'm John Bowker. I'm the founder of the Earthsong camps. So this is a drug-free, alcohol-free zone. And we're really strict about it. We don't have any on site. No spliff, no booze, no bottles of wine.
means we can travel into amazing spaces where our sensitivity is heightened, and we learn to use natural highs. So we've got loads of drums, loads of dance, loads of visionary events, lots of singing, enchantment will happen. I suppose what we're trying to do is establish a space where we can be fully human. What would it be like for humans if we were in a culture that was a little bit kinder, a little bit wiser, a little bit freer, a little bit safer? And that's what we're trying to establish here. It's still a rare jewel, really, to have that space, but my sense is in the future there'll be many more spaces where we can be fully human. We haven't reached it yet, but we're touching into it here, and we've brought in threads from many other cultures and wove them into this tapestry that has become Earthsong.